Hamren along ta International Women Day alir ajam pen katalon dun. AISA lapen RYA atum pen Long March asai kedeng. Balipathar Sport Association pen cricket kachepate Dilailangso wicket 7 pen kehai. Kardom, adap birta along pen neli Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Hamren District Mahila Samiti ahin pen chepatirpi ponsi Hamren Hiti Kimi Multi Utility Building ahem athengno along khei adhorom political asong chipopipin pen International Women Day alir acham pen katalon abirta KAT News pherangke Hondor Kro pen birta nangpale. Adap porphai 9 apor pen Hamren District Mahila Samiti amaiphi Sangpi Indra Tokbipi lapen chunbang Sangpi Rinu Tissopi atum pen chepahempu ponsi maiphi pen song alama kepangjar pensi pini International Women Day talon chengponlo. Laso aphi ason ason kepathu lapen pindeng sumpot kachepate haihui ta padopon. Anparta pi apotsi bangso arni ketalon nangkok ma lamthe mei along chingki chethanpon pado. Hamren rongsopi along kaboche prekjam akhei, prekjam asong lapen prekjam adhorom chelangpet pensi bangso asai pachunponlo pusi pherangke atum angno kaningjepon pado. All Indian Student Association pen RYA atum pini There niphai 8 arni Manja pen Diphu Semson Sing Ingti Memorial Park along an Long March kedengpon abirta KAT News along birta nangpale. Long March asai along AISA General Secretary Ramjit Kramsa lapen RYA President Chandan Majumdar atum pensi japonlo. Long March kedeng along kejapon lake Article 244A pachun nangji, Rampam corruption aputhak CBI pen inquiry pado nangji, Nagalim Framework chekroidun thekthe, Kaziranga along Elephant Corridor lapen Tiger Project ington nangji. Laso phli kejapon asai jongsi klemponpe pulote kachesong deng nangji puta AISA General Secretary Ranjit Kramsa pen pherangke angno nangpachinidun. Pini 8 March arni si nelitum Long March Manja pen Diphu an denglo, kechengsi first phase laso Long March lo. Laso Long March nelitum kedeng main akaron abangke lalo, je batai batai Congress asorkar hunnon, BJP asorkar hunnon, star campaigner atum Karbi Anglong along vangpo, Hemprek nangpiji pu amen pen election chepahaipo. Hemprek a-issue ke isi political issue asonsi latum pinchongdet, khei a-issue ason mathai kedet. Lasi khei aso aphan bangso National Party atum kelangrok aputhak abangke nelitum kechata hoijo un-elo. Lasi tongsekot pen Hemprek abangke Karbi Anglong arat atum aphan piserak nangpo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan piserak nangpo, lake nelitum kechengsi a-demand lo. Kaziranga Debeswari Ingnam aboha along There niphai 8 arni Ingnam raikom inut abangphu aphan kindu ketengkheng pusi Howraghat pen KAT News apherangke birta nangpale. Kindu ketong pen areng hu keso abangphu amen Durga Urang pusi Ingnam raikom asaikam pen pachini. Cycle pen adim along kechedambom ahutsi Urang aphan kindu menmen ketengkhengdunsi areng ahu pasolo. Bokakhat along Urang aphan si kelang un-e ajok Guwahati GMC Hospital along men thapdamthulo. Non malomso apor aphan dina parman birta mo ingtonpon-ik sene. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Nimso Chingthur Asong, KNCA penta There niphai nerkep arni Somindar so-arlo arni katalon dun. Diphu Club along katalon Somindar so-arlo arni mate International Women's Day katalon. Song alama kangthur, kachikimo lapen rat amei pi kangni pensi so-arlo arni katalon amo papleng dam. Aningkanvang There nerkep arni Somindar so-arlo arni katalon nangkok alam KNCA amaiphu Kajek Tokbipi si than pachini. All India Progressive Women's Association atum ta Somindar so-arlo arni along chetongdunsi so-arlo ajakong kacheharjak nangji alam cheparai dun. Mate so-arlo atum methang manpeng lapen ke methang apindeng sumpot, methang homaj along sitame so-arlo aphan kelangrem, kachenek, mate lapuson sitame do-an kepajok ponji aphansi nelitum che-fight ponbom angbong pen pini an itum KNCA abangke 32 mate ningkan 32 labangso kengkam alongsi dolo. Balipathar Sport Association pen There niphai nerkep arni Dillai Langso pathu aklam along kechengsi cricket kachepate pado. Piti adong lapen Dillai Langso angbongsi laso kachepate padolo. Piti adong atum ball ketheng pangchengsi kekat aphai 160 an chepalong sita Dillai Langso atum wicket throksi pen chepate chepahai. BSA amaiphu Narsing Ronghang, konchunbang Dorsing Timung lapen Ari Sangho atum chepate langdun renti. Birta abang lapu-ansi kangton pon iklo, lang ikbom tha KAT News channel, dome thakme, kurvangthu.